Kedamtang pre aciklo ni phai surkep aranisi United People's Youth Organization dipu along amahang patheklo labangso along amahang pathek ponangkok alam thelake Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen dimahosor ke thom a district along corruption lapen aron langno asai an ke khangjia phansi ke seng pusipini Central Committee amai pusir tokbi lapen pherangke ang nuklar dak alam the jaipon Laso along puthot pini sada Dipu District Committee seng pontulo lake Central Committee ajakong ke pathil ji lapen rat Dipu District alo corruption lapen sai langno ke khang I atiri loputa jampon Pini keseng a committee aphan ke japon ji abang lake Har Singh Ronghang President Longbiram Inti Secretary lapen ajir pu atomo phansi arpu pekponlo Bangso amailong Central Committee Pensir Topi President Jensing Ronghang General Secretary Benot Rongpe Finance Secretary lapen Sar Im Senior Advisor atum chetong dunsi RT Pijot pen lamke paritekang Pini amailong kaduk kabe bang hokep al muchetong si United People's Youth Organization ajakong kapang tangjiapan jakong pidun UPYO like a United People Youth Organization. Okay, kan la UPYO asong kan ke mangas met para ke nai ko pinang ni kan tanpa larda. UPYO like a United Youth United People Youth Organization. Lapan ke UPYO himang ke lahen la. Jadi tu thano ri dong pat development lapan ke corruption lapan ke konasi ahin ahin development kili lelang lapan ahin ahin dupig non mane dakar biang lo arlo sitame ani asana development ke le towar ave lang ave ason me rihing sitame amri che tholong le tum seme aghapen aron pendola masi lapen ke non thelong lo meglang nu lo sitame dupig itum non heta itum news long mane itum thelong pig lo si lahai pen sami itu mani kecil song kepang tang ragi lapen ke non hejong sami itu highway along sami itu kani ekala organization tum sami song lo masa rap tum sami apine compensation kilong le hai sami dupi na tum dag media tum sami kani tum heglong lo news paper sami asil lahai pen sami itu mani alam bangke itu UPYO hin tum bangke lahai hin main tum ni song tum sami po lapan ke song nun sini tu orang tu justice rarapan justice bangke ni tu UPYO hin tu bangke anpen ke ni tu song tang rak sini tu rarapan justice bangke tu long people Labang sa song la kala dak Karbi Anglong arlo phan ma mate West Karbi Anglong lapan Karbi Anglong hini district pangrom rap tara phan ma mate kadok ka behla di mahasau phan pen pangrom rap tara masunang tong ka song piji lapong lagi UPYO ke United People Youth Organization lepo itu lagi not only Karbi Anglong lagi me NC Hill di Mahasau lo di Mahasau adino sami tum sengnang po lapen ke district committee ke pinitum seng lo lapen ke Hamren setame nitum na bangke sengnang vegji not only Karbi Anglong me East West la Karbi Anglong sama-sama pen ke sengnang po lapen ke itum la di Mahasau setame itum sengnang po lagi itum khai siwet po songe kali dak mani tum long la Karbi Anglong pen many others Karbi Anglong kami lagi masau tu ko pamat ke do ada ke cilang nun pet me la pen cilang nun penang pon song nun rap penang po pen tum la ke mane Karbi khaidet phanle me song la tum ke form la gali da mane jati ke ni aso labang ko ke labang so song amhang ka petek Central Committee ke komantu sa amhang ka petek labang so song itu Oktober lo tarik ini aku tirong harong lo itu nama pakai sare harok 11:30 lom sini itu mula nama pakai lo anikan kopi anikan ini kan training